Sedep betul dah. Mantap. Bawa gitar. Kolek. Punya siapa tuh kolek? Punya temen, Bang. Punya temen? Iya. Mantap betul. Bang. Woi. Ini kita main aja kali ya? Boleh lah. Ayo. Ya, tapi harus ada contohnya, Bang. Pujuk pakai contoh. Iya. Gimana tuh? Lu ada gak, Bang, duit 20.000? Waduh, ada nih, ada. Wah, alhamdulillah kebetulan megang. Nih 20.000. Nah, kan dapat 20.000. Ah. Kita seorang 10.000. Iya. Abang 10.000, Iya. 10.000. Oh. Oh iya, saya lupa, Bang. Apaan tuh? Sewa gitarnya, goceng. Sewa gitar goceng? Iya. Waduh, pakai sewa juga ya? Iya. Nih. Nah. Pakai sewa sih? Iya. Iya, Bang. Lah, kok malah pergi sih? Hah? Woi.